Dai ni gaw anhte ning rai nna Easter laban Hkristu hkrung rawt ai nhtoi, masat laban mung rai nga ai hte maren, dai ni ning rai nna mungga hte anhte hkrum tsup lu ai grai kabu hku re. Anhte hkrung rawt ai lam gaw Hkristan ni a matu ahkyak dik htum ngu tim n shut ai i, rai tim, anhte law malawng gaw Christmas hpe grau ra hku rai nga, Christmas mahtang grau nna kaba hku anhte galaw ai. Hkrung rawt ai a lachyum, namchyim namnak hpe anhte chye ging ai daram, hkam sha ging ai daram, n lu hkam sha ai dai gaw, mungkan ting na anhte Hkristan ni a naw ra nga lam gaw dai re hku rai nga. Hpa majaw ta nga shaloi, dai ni Hkristan makam masham a laklai dik ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam re ai. Mungkan ga na kaga makam masham ni n tsun lu ai, shanhte n hkaw lu ai lam. Dai ni hpara ni law law gaw shangai ai gaw yawng tsun lu hku rai nga. Rai tim, hkrung rawt ai ngu hpe anhte Hkristan ni sha a tsun lu ai. I dai majaw, hkrung rawt ai lam gaw anhte Hkristan ni a matu ahkyak dik ai lam re ai. I, lama Hkristu n hkrung rawt yang, dai ni anhte Hkristan ngu mung nga na n re ai. Dai majaw gaw, hkrung rawt ai ngu ai hta anhte makam masham mahkra gaw dai kaw gyin dai, i, rai taw nga ai, ngu lam hpe shawng nnan myit dum ga. Dai ning na Easter laban hta anhte jawm n-gun la na matu, hkrung rawt Madu jaw ai myit mada lam ningnan ngu ai mungga ga baw hpe lata da hku rai sai, hkrung rawt Madu jaw ai myit mada lam ningnan. Mungga Chyum daw mi anhte rau sha jawm hti sai, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 20, daw ji 14 kaw na 16, 1 Korinhtu daw ba 15, daw ji 20 kaw na 22, ndai Chyum daw lahkawng hpe madung shatai let ai mungga hpe jawm n-gun la sa wa ga. Ashawng nan e Chyum daw hpe rai n sang lang shi yang, dai ni na mungkan gaw myit mada lam mat wa nga ai mungkan re ai ngu lam hpe shawng nan jawm myit yu ga. Dai ni mungkan gaw maga mi hta grai rawt jat wa zawn san nna, grai pyaw wa zawn san ai i, na technology gaw grai lawan wa i, shawoi n pru ni pru wa ai, shawoi n mu ga ni i, yawng yawng ndai internet mung i, 4G, 5G i, shi hkrai shi grai lawan taw nga. Rai timung, ning rai nna grai rawt jat ai, grai rai nna mungkan a rawt jat ai lapran hta anhte atsawm sha bai yu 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 rai jang, kabu hpa shiga hta, myit n pyaw hpa shiga ni nhpang grau law taw nga. I, mungkan a shiga ni hta, i, myit n pyaw na lam grai law. Ya hte, anhte yawng byin na re, anhte America kaw nga ni mung, Myen mung kaw na mabyin hpe yu, anhte a buga de byin nga mabyin hpe, i, ya gaw live bai shapoi rai jang gaw, shanhte na gaw shani, anhte na gaw shana, i, anhte yup tung tung wa magang htaw de an wa magang rai jang gaw, Facebook chyu mada rai nna, yup n lu rai nna, yawng bri bri re hkrai, i, hpa gaw n chye di, dai chyu yu nna, anhte Japan kaw nga ni mung rai na re, i, hpa gaw kalang ta tinang nan wa shang lawm lu na lam gaw n nga timung, nang kaw myit myit gaw grai n gut na, i, grai n pyaw hku rai nga, i. Aning rai nna, dai ni anhte Myanmar mungdan i, anhte a buga de mung, rai wa sai, rai wa sai, rai wa sai, ngu na myit mada na sha naw hkyen taw yang, nhtang chyung bai rai mat mat. I, mani sha hpyen yen ni wa lu sai law, nga chyeju shakawn ngut ngut re hte bai nhtang ra. I, myit mada lam wa pru wa zawn zawn san tim bai htum mat, bai lim mat, bai lim mat rai na, dai ni na mungkan gaw myit mada lam tam shamat ai mungkan rai wa hku rai nga. I, COVID-19 ten hta, mungkan hta super power law nga America mung hpoi mat ai hku rai nga i. Hpa super power n rai mat ai. COVID-19 ten hta masha manu maka si mat ai. Ning rai na, anhte myit mada lam law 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 hpe tam shakut nga ninglen, myit mada lam wa tam shamat kau kau re mungkan rai nga ai. I dai ni, 2020 ning hta anhte myit mada shara tsawmra mi tam shamat kau ai rai timung ya, i hpa mi rai rai maga mi hta myit mada lam bai mu lu sai. I ya America kaw mung Covid ngut ai hpang, i shan hpraw shan chyang a ye ya gaw, Asha ni hpe bai n ju wa na, i anti Asian American bai kazik wa, i, ya hte sha mung US Capitol kaw nan hpyen la ni hpe gap wa, amyu myu rai nna, i dai ni mungkan shara magup hpe yu dat ai shaloi gaw, myit mada shara tam yak na zawn zawn re mabyin ni law law nga ai. Adam jaw dai ni anhte sak hkrung lam hpe Karai Kasang hte n matut la yang, mungga hte n matut la yang, gade rawt jat ai mungdan kaw mi nga timung, kaning re shara kaw mi nga timung, anhte myit mada lam htum mat na zawn re aten ni law law nga wa ai. Adam jaw, ndai mungga hpe, dai ning na Easter mungga hpe hkyen nat ngai gaw, hpa myit dum wa ta nga jang, dai ni anhte Karai Kasang hte n matut la lu ai shinggyim asak hkrung lam gaw, myit mada lam kalang n rai kalang htum mat mai. Myit mada lam tam shamat kau nna, myit taw myit htum mat na, mungkan ga gaw asak n kam hkrung na zawn nga, hpa lachyum n pru zawn nga, rawng wa chye ai. Dam jaw dai ning na Easter laban hta e, ndai Madu Yesu hkrung rawt ai gaw, anhte asak hkrung lam hpe hpa baw myit mada shara ningnan wa jaw nga ta, ngu hpe, jawm myit yu ga, ngu nna mungga hpe hkyen da hku re. Dai ni mungkan na mabyin masa ni hpe yu jang gaw, kalang lang gaw, lachyum n pru ai, grau chye wa magang grau, grau mu wa magang grau, mungkan ga gaw gara kaw mung hpawk hpawk wa re, myit taw na zawn re law law nga hku re. Achyum masa hku bai yu dat ai shaloi, Adam yan Ewa prat kaw na, mungkan ndai gaw yawn hpa, tsang hpa, yubak mara hte hkrai hpring ai, shoi chyum shoi rang hte hkrai hpring ai mungkan re ai. Yubak ngu ai shang wa shani kaw na, mungkan ndai gaw yawn hpa hkrai hkrai re. Dam jaw Galati laika daw ba 3 daw ji 22 hta gaw, Chyum laika gaw yawng mayawng hte hpe yubak n pu ai rawng da nu ai. Chyum laika hku yu dat ai shaloi, mungkan ting gaw yubak a npu kaw rawng taw nga ai. English hku gaw, "Scripture has locked up everything under the control of sin," nga hku rai nga. Saw hkat da, sharawng kau da, yawng yubak a kata kaw sha rai mat ai. Dai majaw, dai yubak kata kaw she rawng nga ai mungkan gaw, hpa myit mada lam n nga hku rai. Dai majaw, ja gumhpraw lu timung, hpaji chye tim, hpa mi galaw tim, dai yubak kata e she rawng nga mungkan ga gaw, grin ai lam mung hpa n nga, ndai re ai. Ndai mabyin masa hpe anhte yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu rai n hkrung rawt ai du hkra, mungkan ga gaw atsawm sha wenyi masa hku na myit yu dat ai shaloi, nsin chyip chyip re, hpa myit mada lam n nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam gaw, anhte a matu myit mada shara nnan, Karai Kasang a hpan da lam ningnan bai rai sai, ngu ai ndai Chyum laika gaw asan sha arawng ai. Dai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe, kabu gara shiga laika mali tup kaw rawng ai, i Mahte kaw rawng ai, Marku kaw rawng ai, Luka kaw rawng ai, Yawhan kaw rawng ai. Dai ning na Easter laban hta gaw ngai Yawhan kaw rawng ai, i, kasa Yawhan tsun dan ai, hkai dan ai, hkrung rawt ai mabyin hpe mahtang madung dat na, mungga hpe jawm n-gun la ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Dai majaw mi, anhte hti ai Chyum daw hpe ngai da sang, ndai hpe lata da hku re ai. Nang gaw ndai Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe, anhte mi kahti galai kaw mung hti sai. Rai timung, Yawhan kaw laklai ai lam, laklai ai hku shi tsun dan ai lam nga ai. Kaga Mahte, Marku, Luka ni kaw n mu ai sha, Yawhan kaw laklai ai lam nga ai. Dai kaw na nambat langai gaw, ndai kasa Yawhan tsun ai hta, Madu Yesu Hkristu hpe lup makoi ai gaw sun kaw re ai, ngu ai. Ndai hku na shi tsun ai hku rai nga. Ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 19 daw ji 41 kaw na 42 hpe anhte hti dat ai shaloi, shi hpe jen da kau ai shara e sun langai mi nga ai, dai sun e masha langai mi mung garai n lup makoi yu ai, i, lup ningnan langai mi nlung krawk da ai, i, lup nga ai. Dai kaw Yesu Hkristu hpe lup tawn da ai, ngu hpe, Yawhan daw ba 19 kaw dai lam hpe tsun ai. Ndai Mahte, Marku, Luka ni hta gaw, kadai hpe garai n lup ai krawk da ai nlung, i, lup nnan nga ai, dai kaw Madu Yesu Hkristu hpe lup makoi ai ngu tsun ai. Rai timung, sun kaw re lam gaw, Yawhan dai hpe bai shaleng ai hku rai. Lachyum gaw, dai ni anhte hpe hpaw, kasa Yawhan hku na gaw, sun ngu ai hpe anhte hpe dum shangun ai. Sun ngu ai gaw hpa majaw ahkyak wa ta nga shaloi, mungkan ndai hpe hpan ai shaloi, Karai Kasang Eden sun ngu hpe galaw ai. Shinggyim masha hpe hpan nna Eden sun kaw bang da ai. Sun ngu ai ndai gaw ahkyak ai hku, garden, grai ahkyak ai. Dai majaw, kasa Yawhan hku na gaw anhte hpe hpaw tsun dan nga ta? Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa ai lam gaw Karai Kasang a ningnan hpan da ai lam re ngu hpe anhte hpe sharin ya. New creation. Ningnan bai galaw sai. Moi Eden sun kaw Karai Kasang hpan da ai lam hpe, i, Adam yan Ewa hpe dai kaw bang na hpang ai zawn, dai ni sun Yesu Hkristu a hkrung rawt ai, Yesu Hkristu a lup nga ai shara, dai sun kaw na Karai Kasang gaw hpan da lam ningnan bai galaw sai, ngu ai ndai hpe, anhte hpe mungga dai jaw mayu nga ai. Ndai hpe shi alang lang, alang lang, anhte hpe n dum yang dum hkra, i, mungga dai hpe jaw nga. Dai majaw, mi na nambat langai gaw, Mahte, Marku, Luka ni n tsun ai, dai lup wa gaw sun kaw re ngu, kaja wa mung re, i, wora ni n chye gaw n re, chye rai timung, kasa Yawhan gaw dai hpe ahkyak ai ngu hpe shi bai, i, madun ai. Lahkawng ngu na gaw, mi anhte hti ai chyum daw gaw, Magadala Mari gaw Madu Yesu hpe mu dat ai shaloi, sun sin ai wa, gardener, English hku gaw, sun sin ai wa shadu ai, ngu ai. Sun sin ai ngu ga si dai hpe anhte dum dat ai shaloi, sun sin ai gaw kadai ta? Adam gaw sun sin na matu, Eden sun hpe sin na matu hpan da ai. Dai majaw, ndai Madu Yesu Hkristu hpe mu dat ai sun sin ai ngu ndai shaloi, kasa Yawhan hku na gaw, second Adam, nambat lahkawng Adam re ai, ngu ai hpe, anhte hpe kalang ta, i, ningpawt ninghpang de woi wa na matu, ndai hpe tsun ai re ai. I, mi sha anhte hti sai i, ndai Yawhan a laika a daw ba 20 daw ji 14 kaw na 15, shinga nhtawm shingdu de shi kayin wa ai rai nna, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai, rai timung, dai wa Yesu rai nga ai gaw shi n chye wu ai. Yesu mung, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Shi chyawm gaw, dai wa hpe sun sin ai wa rai daw ai, nga myit nna, "Tsa e, nang shi hpe hpai la kau ni? Hpai la kau rai yang, kanang tawn da ai, ngai hpe tsun dan de, ngai la wa na nngai." Ndai tsun ai hku. Hpa majaw Mari gaw Yesu Hkristu hpe sun sin ai wa ngu na shadu shut kau ai gaw, hpa rai na ahkyak bu nga ta? Hpa rai na ndai kaw Chyum laika kaw rawng ra ta? Dai gaw htaw, first Adam, i, shawng ningnan na Adam hte nambat lahkawng na, hpang jahtum na Adam hpe matut la lu na matu, anhte hpe kasa Yawhan gaw anhte hpe madun nga ai. Masum ngu na hta, bat shawng shani ngu ai i, ndai moi na hpan da shaloi na laban gaw dai ni na 6 ya rai sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai gaw, i, Dai ni na anhte laban, moi na ni kana matu gaw bat langai ya rai nga i, bat langai ya. First day, dai shani Madu Yesu hkrung rawt ai, ngu ai lachyum gaw, Karai Kasang gaw hpan da lam ningnan i galaw sai. I, Karai Kasang a new creation ndai kaw na bai hpang sai, ngu ai hpe madi madun ai hku rai nga. Dai majaw gaw, ndai kasa Yawhan hku na gaw, mungkan gaw nsin chyip re, yubak kaw e lu mat wa na myit mada lam n nga ai mungkan re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai shani, Karai Kasang gaw ningnan bai hpan sai, new creation. Si ai kaw htum na, ngarai kaw htum na mungkan gaw, dai kaw n htum mat sai, ngu ai ndai hpe a tsun nga ai. Anhte chye na hku tsun ga nga jang, ndai mungkan hte e sumsing hpe htani htana lam de mahkrai hkrai nna, grin ai de Karai Kasang gaw bai shabyin sai. Dai majaw gaw, ndai kabu gara shiga laika ka ni gaw, shanhte Madu Yesu a lam ka, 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 jahtum e shanhte kaja wa tsun dan mayu gaw, Yesu hkrung rawt sai law, i, English hku climax. Dai gaw shanhte tsun dan mayu dik ai gaw dai re ai hku rai. I, kabu gara shiga kaba gaw, Madu Yesu shangai sai, ngu sha n re. Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt sai, ngu ai. Ndai gaw yawng a matu shanhte grai ahkyak na, grai tsun dan mayu gaw, ndai re ai. Ya ngai mung ndai PhD galaw let Yawhan a kabu gara shiga laika gaw ngai na major field rai nga i, ngai ya madung hkaja taw gaw ndai Yawhan a kabu gara shiga laika hpe ngai ya dissertation ka hkyen na hkaja wa shaloi gaw, ndai hpe aten law law n dum yu sha hti shalai kau ai i, mu gaw mu timung shi a lachyum hpe n chye na sha, a sun kaw sha re ngu dai hku sha yu shalai kau hku rai. Rai timung, atsawm sha Yawhan a kabu gara shiga laika hpe hti dat ai shaloi gaw, ndai gaw grai ahkyak ai lam. New creation. Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku na, grau na gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai hku na, shi gaw ningnan hpan da lam bai galaw sai. Dai majaw, dai new creation a majaw, new possibility, i, new hope, yawng gaw dai kaw na bai pru wa hku rai. I, mi na myit mada shara n nga ai mungkan dingsa, yubak up ai mungkan kaw na, ya myit mada shara ningnan, i, mai byin ai lam ningnan, ningnan, ningnan law law pru wa na, Madu Yesu hkrung rawt ai lam byin wa sai, ngu hpe, a san sha, kasa Yawhan hku na tsun dan nga re. Ndai hpe kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw ba 15 hta, dai Hkristu hkrung rawt ai lam gaw, kasa Yawhan tsun ai ningnan hpan da lam gaw, anhte shinggyim masha hte nga yawng tang htani yawng a matu myit mada shara ningnan tai wa sai, ngu ai hpe sang lang dan ai. I, dai majaw gaw, 1 Korinhtu daw ba 15 hpe hti dat ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw, Madu Yesu lama n hkrung rawt yang, anhte asak hkrung ai kaman sha re, anhte kamsham ai kaman sha re, anhte nawku jawng sa kaman sha re, i, anhte galaw ai lam mahkra gaw kaman sha re. Dai majaw Madu Yesu hkrung rawt ai lam gaw mahkra mahtai re ai lam hpe shi tsun ai. I, ndai 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 12 ram kaw na hti dat ai shaloi, ya Hkristu gaw si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai, hkaw dan nga ga yang, si mat ai ni a bai hkrung rawt wa ai lam n nga ai nga nna, nanhte hta na nkau mi kaning rai tsun lu nga myit ta? Si mat ai ni a bai hkrung rawt wa ai lam n nga yang gaw, Hkristu mung bai hkrung rawt wa na n rai. Hkristu gaw bai n hkrung rawt yang gaw, anhte hkaw dan ai ga kaman lila rai nga ai hte, nanhte a makam masham mung kaman lila rai nga ai. Dai hta n-ga Karai Kasang a lam hta masu ai sakse anhte tai wa saga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw Hkristu hpe hkrung sharawt nu ai, nga nna shi a lam anhte sakse hkam saga ai. Rai timung, si mat ai ni teng teng bai n hkrung rawt ma yang, gaw Karai Kasang shi hpe hkrung sharawt wu ai n rai, si mat ai ni bai n rawt ma yang gaw, Hkristu mung bai rawt wa na n rai. Hkristu gaw bai n rawt yang gaw, nanhte makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat manit dai. Dai hta kaga, Hkristu hta e yup pyaw mat ai ni mung sum mat ai hkrum masai. Madu Yesu lama n hkrung rawt yang, anhte hkrung nga ai ni sha sum ai n re da, si mat sai ni mung yawng chyasum rai sai. Nga hku rai nga. Anhte ndai prat e sha Hkristu hta e myit mada shara lu ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau na matsan mayan hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw Madu Yesu n hkrung rawt ai sha, ndai prat hta anhte makam masham galaw ngu ai gaw, myit pyaw na matu, myit su na matu, chyeju lu na, ndai prat na matu sha kamsham ga ai rai jang gaw, matsan mayan re ai. Hpa majaw jahtum e gara hku mi hkrung hkrung, si ai kaw sha kre na, ngarai kaw sha kre na ngu ai prat gaw matsan mayan rai nga. Dai majaw kasa Pawlu hku na gaw, Hkristu Yesu hkrung rawt ai ngu kaw she, anhte a asak hkrung lam, anhte si ai lam, anhte shakut ai lam, anhte kam ai lam, anhte galaw ai lam mahkra gaw, Hkristu Yesu hkrung rawt ai majaw she, lachyum rawng ai re ai. Ya mi anhte hti ai Chyum daw i, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 20 kaw na, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha jaw e mung si mat ai ni a matu bai hkrung rawt wa na lam tai wa sai. N hkrung rawt jang gaw, anhte chyasum rai sai, anhte hpa myit mada na lam n nga sai. Rai tim, Madu Yesu ya chyawm gaw, Madu Yesu hkrung sai majaw, mungkan ga gaw myit htum na zawn re i, si hkrung si htan, yubak, shoi chyum shoi rang dai hte sha hpring ai n rai sai. Dai Adam langai a marang e, si ai ngu ai byin wa ai mungkan kaw, ndai nambat lahkawng ngu na Adam i, Madu Yesu Hkristu hku nna bai hkrung rawt na lam byin wa sai. Dai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, dai ni anhte gaw myit mada shara nnan bai lu sai. Dai myit mada shara gaw anhte hkrung ai ni na matu mung lawm ai, si mat sai ni, kamsham ai ni yawng a matu mung lawm sai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai hpe chye na shaloi, shi gaw hkrung ai mung grai hkrung pyaw ai da, si jang mung amyat re ai, nga hku. Kasa Pawlu grai hkrung pyaw gaw, hpa majaw hkrung pyaw ta, gumhpraw lu na n re lu, hkam ja na n re lu, nta pyaw pyaw lu rawng na n re, family hkum hkum tsup tsup lu rawng na, pyaw na n re. Kaja wa kasa Pawlu gaw shinggyim masha hku sawn ga nga jang, htawng chyu rawng hkawm ra, masha ni a byen ai, a dup ai, htwi ai, zingri ai, grai jam jau re, kalang lang shi tsun ai, matsan ai mung law law hkrum. Masha ni shatan ai mung law law hkrum ai. Rai timung, shi hkrung pyaw ai. Hpa majaw ta, nga shaloi, shi a myit mada shara, shi a prat hpe ndai hkrung rawt ai Madu kaw shi pawt tai nna shi hkrung ai shaloi, shi a hkrung ai lam gaw lachyum rawng wa, shi a myit mada lam gaw lachyum rawng wa ai. Dai ni ndai hkrung rawt ai Madu Hkristu kaw e anhte a prat hpe shi hta jung da nna, shi kaw npawt shatai nna, shi kaw na hkrung ai prat gaw lachyum rawng ai, myit mada shara nnan nnan galoi mung a lu ai. Dai majaw, ndai hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa anhte lu la nna, dai hpe chye na na asak hkrung na ndai grai ahkyak ai hku rai. Dai ni anhte Hkristan ni shaning shagu Easter laban gaw galaw ga ai. Madu Yesu hkrung rawt sai ngu hpe bawnu kaw gaw chye ga ai. Rai timung, anhte asak hkrung lam hte matut la na ndai ahkyak ai. Dai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpe nang chye na nna, na a prat hte lu matut la dat ai shaloi, hpa baw chye na wa ta? Ndai Hkrung rawt ai Madu jaw ya ai myit mada lam gaw, nambat langai, beyond circumstances. Na a makau kaw byin ai, na a prat hta byin ai, byin nga ai lam kaw mahta ai myit mada lam n re. Dai ni kalang la anhte a makau grup yin kaw, i, anhte Myen mungdan kaw, anhte Japan kaw, America, byin nga ai mabyin ni hpe yu shaloi gaw, grai wa myit mada mai na zawn n san ai ni grai law ai. I, myit daw na zawn rai grai law ai. Dai hte maren kalang la anhte dinghku ni hta byin taw nga ai ni, i, tinang a prat hta byin nga, bai mabyin ni hpe sha yu jang gaw, myit mada na kalang lang grai yak ai hku rai nga. I. Dan jaw kasa Pawlu anhte hpe sharin ya gaw, dai mabyin ni a ntsa gaw Hkristu nga ai, i, beyond circumstances. I. Ndai hpe chye na dat ai shaloi gaw, mabyin hpe yu na myit mada n re sha, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hku na Karai Kasang gaw galoi mung nnan, nnan, nnan hpe hpan ya, ndai mungkan ga yubak hkrai hpring ai, si hkrung si htan hkrai, shoi chyum shoi rang yawn hpa hkrai hpring ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hku na Karai Kasang gaw ningnan ningnan bai shabyin nga hpe nang chye na jang, myit mada lam lu ai. Dai ni Myen mungdan kaw byin nga lam hpe yu dat ai shaloi, mabyin hpe sha yu yang gaw, myit mada na lam n nga dai na sha mung, anhte wa la ni jawm jahta, mabyin hpe yu yang gaw, dang na zawn n san ai law, n hkru ai ni she dang wa na zawn san ai. I. Rai timung, Karai Kasang gaw ning re ai kaw, hpa baw bungli galaw na, kaja de gara hku woi sa wa na, ndai hpe mahtang myit ai shaloi gaw, myit mada lam lu ai. Ya na anhte hta byin nga ai dai hpe hkrai yu jang, masha gaw hpa baw byin ma ta, Inglik ni tsun ai, self pity ngu i, ngai zawn re, ngai kaw nan she ning re katut ai, anhte nta kaw she ning re katut ai, ndai hku tinang tinang myit kaji na matsan dum la na, yawn na jahtum ai gaw, myit kaji ai, myit htum ai, myit daw ai de sa wa hku. Dai majaw, dai ni anhte a hkrung rawt ai Madu kaw na lu ai gaw, na mabyin hta n re ai. Karai Kasang gaw nye mabyin, ndai anhte mungdan a mabyin, anhte dinghku a mabyin gaw ning ma rai timung, Karai Kasang lama mi gaw galaw nga na re, shi lama mi ningnan gaw shabyin nga na re, ngu ai ndai makam hte, dai ni anhte gaw myit mada lam nnan nnan i, ndai lu la ai. Ya hte ngai mung ndai mungga hkyen let rai taw nga ten hta, ya hte lai wa sai, bat masum daram kaw nye ningrum ningtau jan, an hkawng mung e shi ma hkum pai rai, Karai Kasang jaw ya kashu kasha pai lu sai ngu, grai kabu hku rai. Grai kabu na kabu pyi ai n law shi yang, ya lai wa sai ndai bat lahkawng daram kaw gaw miscarriage byin mat ai. I rang gaw, mungkan ga hpe yu shaloi gaw, ya kabu kabu pyi n law shi yang bai, i yawn ra, n pyaw, i, dai ni amyu myu anhte hkrum sha na le. Rai timung, i, ngai mung ndai mungga hkyen nga ai hte, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe myit nga ai hte, anhte a myit mada lam gaw beyond circumstances, hpa mi byin byin Karai Kasang nnan, nnan bai shabyin na re lam, nnan bai galaw na re lam hpe myit mada na asak hkrung na n-gun lu ai. Lahkawng ngu na hta, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai kaw na anhte lu la ai myit mada lam gaw beyond human ability re, anhte atsam a wora maga re. Dai ni anhte Hkristan ni gaw, Karai Kasang ngai ndai hteng sha lu galaw, ngai ndai hteng sha lu shakut ai. Dai gaw ngai kaw rawng ai atsam dai hte rai sai, nang myit n dik tim, dik tim dai hku rai sai. Moi ngai mung hpung shara nnan galaw wa shaloi gaw, ngai gara hku myit a ta, nga shaloi, ngai Karai Kasang a magam bungli hpe nye atsam, nye marai, ngai chye daram hte galaw na re, ngu nna ap nawng ai hku rai. Rai tim, ya hpung magam gun ai loi na wa shaloi ngai hpa baw chye wa ta? Nye atsam hte sha lama galaw gaw hpa pyi lu galaw na lam n nga. Nye marai hte she lu galaw yang gaw ngai hpa pyi lu galaw na lam n nga. Dai majaw ya hpang de ngai hpa baw myit wa ta? Karai Kasang a magam bungli hpe Karai Kasang a atsam hte, Karai Kasang jaw ai n-gun hte, Karai Kasang jaw ai atsam hte, Karai Kasang kaw na wa ai hpaji hte, shi a n-gun hte galaw yang she, mai byin ai, ngu hpe. Dai majaw dai ni, Hkristu gaw si ai kaw na bai hkrung rawt na ngu gaw, gara hku mung shinggyim atsam hte n mai byin. Hkristu bai hkrung rawt ai lup gaw, si ai mang lup taw nga ai lup gaw, kaman tai mat ai ngu gaw, dai gaw natural ability n re, masha kaw rawng ai atsam n re. Dai gaw supernature, Karai Kasang a bungli she re ai. Dai gaw Hkristu hpe sharawt la sha n re law, Chyum laika gaw, dai Hkristu hpe sharawt la Chyoi pra Wenyi dai ni anhte nang ngai a sak hkrung lam gaw, anhte kaw bungli galaw nga. Dai majaw, dai ni anhte lu ai atsam gaw, anhte a ndai shinggyim atsam sha n re, Chyoi pra Wenyi ngu atsam anhte kaw shani shagu bungli galaw nga. Rai timung, anhte gaw dai hpe n chye na jang, ngai kam ai daram sha, ngai chye ai daram sha, ngu nna limit galaw kau ai majaw, dai ni myit mada lam i, awng dang ai shaloi gaw, ngai grai byin sai, ngai grai ram sai, ngu nna anhte gumrawng na myit rawng wa. Bai hkrat sum wa shaloi, ngai n tai la la, ngai anya la ai, ngai n byin la ngu bai kaya myit bai kaji wa. Dai ni Hkristu Yesu hkrung rawt ai kaw na anhte gaw, anhte atsam, anhte marai hte hkrung na, dai kaw sha myit mada kaw na, nye atsam, nye marai n re. Karai Kasang a atsam, Karai Kasang a marai hte ngai galaw yang, ngu ai myit mada lam ningnan bai lu la na re. Masum ngu na gaw, beyond temporal i, ya ndai mungkan ga na sha n re ai, eternal, htani htana hte seng ai myit mada lam anhte lu ga ai. Dai majaw, kalang la anhte Hkristan ni gaw ndai mungkan ga na lam sha nau myit wa jang, myit kaji wa, hpa majaw, n kam n sham ai ni mahtang grau n-gun ja, n kam n sham ai ni mahtang grau lu su rai nna, mungkan ga kaw yu ai shaloi kalang lang gaw, anhte Hkristan ni gaw n-gun n ja ai. N hkru ai ni she grau n-gun ja ai. N hkru ai ni she grau lu su, n hkru ai ni she grau hpaji chye. Rai wa jang, kalang lang anhte ndai mungkan ga hpe hkrai nau yu jang gaw, myit mada lam htum wa zawn nga. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai majaw, anhte gaw hpa baw myit dum ra ta nga jang, dai ni anhte gaw ndai mungkan ga hte sha seng ai n re, ndai mungkan ga kaw na sak hkrung lam gaw si ai kaw htum mat ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung lam gaw si ai kaw na bai hkrung rawt ai ngu ai, Htawra maga de, htani htana lam hte seng ai, dai htani htana hte seng ai myit mada shara mung naw lu ai ni rai ga ai. Dai ni Myen mungdan kaw yu shaloi, dai ni anhte yawng hkam sha lam bung na re, ngai mung, nye kaji tsun ai mung, Myen hprawng hprawng ai lam, majan hprawng ai lam, nye wa tsun ai mung, maumwi hkai jang gaw, hpyen hprawng hprawng ai lam, ngai mung kaji kaw na hpyen hprawng hprawng ai, ya, nye kasha pang kaw bai byin taw nga sai, nga jang, anhte na ban mali manga gaw, dai chyu tan tya le na ngut taw jang gaw, kalang lang gaw, ndai mungkan ga gaw anhte na myit mada lam, kaning rai n hkru ni dai ram ram asak galu i, ngu na zawn san ai. Rai timung, hpa baw bai myit dum a ta? Ndai mungkan ga gaw n hkru ai ni kaning ni rai timung, htani htana shaloi ndai ni sum mat na sha re. Dai ni ndai mungkan ga gaw anhte myit kaji taw nga, anhte sum ai zawn rai timung, wora maga du jang anhte yawng dang ai ni rai na re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi hpe zingri ai, shi hpe amyu ai dawng hkye rang, ngai dai hpe hpa majaw, wora maga gaw ngai myit mada grau kaba ai. Ndai mungkan ga na nni nkri lam gaw, wora maga gaw ngai lu la na hpung shingkang hte shingdaw jang hpa n re ai. Jahkring jahkra sha na nni nkri gaw hpa n re ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, htana myit mada lam, ndai mung sak hkrung lam hta, galoi mung myit dum nga ra lam re ai. Dai majaw, tsawra ai hpung masha kanu kawa ni e, dai ni anhte Easter laban hpe galaw nga ten hta, Madu Yesu hkrung rawt sai ngu ai, ndai kabu gara shiga kaba re ai. Mungkan ting Easter laban galaw ai, dai ni Hkristan n re ni mung, anhte America ga gaw, ya gaw kru ya shani shagu hpa baw Easter egg hunt hta ma ni gaw, shara mi kaw na shara mi Easter egg hunt hta i, daw seng hkan sa jang mung Easter lily nampan hpun ni dut jawng nga, yawng Easter lam gaw chye taw nga. Rai timung, manghkang gaw, Madu Yesu hkrung rawt ai majaw, dai ni anhte langai hkrai asak hkrung lam hpe gara hku jashai ya ta? Myit mada lam ningnan hpa baw wa jaw ai ta, ngu ai, ndai hpe n lu la jang gaw, Easter gaw pungman i, occasion langai sha, lamang langai sha tai na, anhte kaga mi hpa namchyim n rawng ai Easter tai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni Easter laban galaw, dai ni hkrung rawt ai Madu hpe anhte lu la gaw, dai hkrung rawt ai Madu kaw na jaw ya myit mada lam ningnan hpe anhte lu la na mung grai ahkyak ai. Dai ni anhte prat hta nang myit kaji nga ni, nang kaw myit mada lam n nga na zawn nga hkam sha nga ni, dai ni kalang lang myit daw myit hten na, hpa mung n kam galaw na zawn nga hkam sha nga kun. Dai ni anhte yawng dan re aten du na re, kalang nnan kalang kadai mung dan re tawt lai na re. Re shaloi anhte yawng myit dum ra gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, ngai kaw myit mada shara nnan nga. Shawoi n mai byin ai baw mai byin ai, shawoi n myit mai baw mai myit sai. Galoi mung, ngai byin ai majaw, ngai ram ai majaw, ngai shakut ai majaw n re, nye atsam, nye marai, nye makau grup yin, nye nu, nye wa, karum ai majaw n re, gumhpraw lu ai majaw n re, rai timung, Yesu Hkristu hta myit mada shara nnan galoi mung mai lu nga ai. Shi hta e galoi mung n-gun ningnan, myit mada shara ningnan, mai byin ai lam ningnan ningnan mai lu nga ai. Dai majaw, ndai hkrung rawt ai Madu jaw ya ai myit mada shara nnan hta e matut na asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu nna yawng hpe e ndai mungga hte n-gun jaw shatsam dat ai law. Na lu ai ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga.